Ano? Gising-gising tayo pero ayaw magdede. Ayaw magdede. Ayaw talaga. Ayaw yun, baby, dede. Oh, yun. Gusto na magdede. Gusto na magdede. Ganda-ganda mata niyong baby niyan, no? Ganda-ganda talaga ng mata niyan, baby niyan. Oo, ganda-ganda na mata niyan, eh. Ayun, magdedede ka na, no? Kasi gising ka na, no? Oh, yes. Yes. Dede ka na?